Афӕдзы райдианӕй ӕгуыст адӕмы нымӕц Цӕгат Ирыстоны 33% фӕкъаддӕр. Ног куысты бынӕтты ныллӕууыдысты 13 000 адӕймаджы чысыл цухӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. 2021 азы райдиан куыст агуырдтой 19 000 адӕймаджы, фӕлӕ афӕдзы рдӕгмӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Ӕппӕты фылдӕр ӕгуыстӕй адӕм уыдысты пандемийӕйы тӕккӕ цырены куы бацыд, уӕд. Афтӕмӕй фарон сентябры куыстагурджыты нымӕц уыд 37 000 адӕймаджы. 1 июльмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хсӕн ӕгуыст адӕмы нымӕц у 4,6%. Афӕдзы размӕ дӕр ма уыцы бӕрӕггӕнӕн уыд 8,8%.